An der Nucht op Mittwoch huet de Wand an enkeer kräftig zougeschloen a mat schneier glatte Strosse fir Chaos gesuercht. Viel Automobiliste sinn op Nummer Sichergang an hun de Fos vum Gaspedal geholl, so dats d'Hauptachse nach Richtung Stadt relativ iwwerlascht waren, a viel Leiit de moie sicherlech ze spéit op d'Abecht kom sinn. Auch am Flughafen zu Lützeburg an am Flugverkehr an anderen Deler vun Europa as se zu Probleme kom. Passagier sollten de weitere Flugverkehr awer am Ahn behalen, as sech bei der Luxair iwwer d'Entwicklung vun de Fluchtplan umlaufenden halen. De Jean Asselborn huet sech dënchte beim Jorestag vum Deutschen Beamtenbund zu Köln fir en Affäre vun engem EU-Mindestlohn ausgeschwart. Donieft awer de Vierschlag vun der Bundesregierung zu engem gesetzliche Mindestlohn kritiséiert. D'Argument, dat niedrigsch Salären den Aufbau vu bestimmten Arbeitsplätze verhindert, als falsch, Mënsche verurchtend an negativ fir d'Produktivitéit vun enger Volkswirtschaft. Donieft géwen eenheetliche Mindestlohn fir sämtlech 27 EU-Staaten, wenns den ënnerschiedliche wirtschaftliche Situationen och net funktionéieren. No engem ganz urgen Erdbiewen zu Haiti muss mat hunderte vun dodesche geraschen gin. Nom Hauptbiewen mat der Stärkt vun 7,0 op der Richterskala ass Haiti dem US-Erdbiewenzenter no vun 3 weiteren Erdsteis mat de Stärkten 5,9, 5,5 a 5,1 gerisselt gin. Gené Donnéen géiffen an net vier Leiien, eng Kommunikationun mat Port-au-Prince, der Hauptstadt vun Haiti wie den Amment net méiglech. An aus anderen Deler vum Land géiffen nach gur keng Informationoune vier Leiien.